Nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv rov qab tuaj ncig ua si ntawm no na yom. Hnub no kuj yim hnub so thiab ces kuv rov qab tuaj ncig ua si ntawm no. Tab sis tseem uas nyuam qhuav tuaj nyob no ua zog xwb ces kuj tsis tau muaj nyiaj thiab na ib tsoom phooj ywg. Ua si los kuj tsis lom zem thiab, tuaj ko taw xwb ne yom. Thaum twg thaum twg los kuj hnav cev uas khaub ncaws qub no xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv vam thiab cia siab tias tej zaum nej tsis xav li cas thiab ne yom. Hnub no kuj tuaj ua si ntawm no ces yuav coj nej mus saib cov chaw ua si, saib cov chaw ua si los yog lawv cov uas lawv ua kab kab los yog tias kom tib neeg muaj muaj nqaij thiab ua kom ib ce huj zas thiab zoo zoo uas qoj tes qoj taw ne yom. Saib no nyob rau pem no. Nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg sawv daws los peb saib ua ke ne yom. Nyob rau qhov chaw ua si no ces yog ib qho chaw me me xwb ne yom. Tuaj nyob rau teb chaws no ces nws kuj vam vam meej kawg thiab, tab sis mas nws tsis muaj chaw ua si loj ces cov neeg thaum lawv so lawm ces nyias nyob nyias hauv tsev nyob xwb pw xwb tsis muaj leej twg ncig li no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd, hnub no peb tuaj ncig ua si los tsis tshua xis neej thiab ces kuj ua rau kuv hnoos hnoos tas zog ne yom. Hnoos hnoos thiab ces kuv coj peb los saib cov chaw uas ua si no. Cov chaw uas pas tas uas kuv hais tias lawv ua kab kab ces nyob pem no na. Coj peb ncig saib tej, lawv cog tej paj me me qis qis no xwb. Kuv vam thiab cia siab tias nej tsoom phooj ywg sawv daws nej yuav los nrog kuv saib ua ke uas yam lom zem xov npo thiab nej yuav tsis xav li cas thiab ne yom, peb plaub tsib leeg xwb na. Txawm hais tias kuv ua tsis tau ib yam dab tsi zoo los kuv vam thiab cia siab tias nej ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam txiv sawv daws txhua leej txhua tus, nej yuav los soj qab raws kuv thiab. Kuv twb sim thiab kuv twb hu ua peb txoj nkauj tso rau kuv tshooj YouTube no lawm. Tab sis mas kuv yog ib tug neeg uas nyuam qhuav hu nkauj tshiab tshiab xwb ces kuv tsis paub hu nkauj ne yom. Es cov kab kab ces cov lawv ua es qoj ib ce ces cov no na. Cov no ne yom. Yog leej twg nyob ntawm Npeej Ntxwv thiab nyob rau ntawm uas Npaus Lav no ces pom kuv lub video no ces keb pam na yom. Thov txim ntau, twb yog tias tsis tshua xis neej thiab ces ua rau kuv hnoos hnoos tas zog na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Saib na, cov no zoo qoj ib ce tshaj plaws li tab sis mas kuv kuj tsis paub qoj thiab ces kav liam na, coj peb saib ua ke li no xwb na yom. Yog tias leej twg nyob rau thaj chaw no thiab leej twg nyob rau ntawm Npeej Ntxwv, Npaus Lav no no ces nkeb pam kuv na. Yog tias lwm hnub nej leej twg xav ua si no los peb ho mus ua si ua ke kom coob tshaj no thiab nws lom zem tshaj no ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Qhov chaw ua si no nws yog ib qhov chaw me me uas koj ncig ncig mus mus los los xwb, ces nws kuj tsis zoo nkauj pes tsawg ne yom. Saib na, kuv coj peb saib tsob ntoo no, tsob ntoo no yog lawv cog tau ib tsob ntoo uas zoo nkauj thiab lawv muab puas tau zoo nkauj tshaj plaws. Nws nkhaus nkhaus ntswj ntswj thiab nws zoo nkauj heev na yog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Thov txim kuv tsis tshua xis neej thiab ces hais lus los kuj ua rau kuv hnoos hnoos tas zog thiab ne yom. Saib na, kuv coj peb saib cov paj no na. Cov paj no yog ib co me me xwb tab sis nws tawg tau zoo nkauj tshaj plaws. Nws tawg tau zoo nkauj thiab nws kuj tawg tau ntev kawg thiab na yog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nws muaj kob daj tib si na. Saib na, nws muaj kob daj tib si na. Cov no ces nws yog kob daj los yog nws yog xim daj na yom. Ib co ces nws kuj zaum tag lawm, tab sis tseem tshuav ib co. Saib na, cov no nws kuj muaj nws thiab, cov no ces nws kuj tawg tau txawv txawv thiab na yom. Cov no ces nws tawg ob peb lub ua ke, ho muaj ib co tawg ib lub na yom. 13 tug phooj ywg los nyob tom ntej tod lawm na. Saib na, cov uas xim daj los yog cov kob daj no ib co ces nws twb zaum lawm tab sis nws tseem tshuav ib co. Me me qis qis xwb na yom, tab sis nws kuj tawg tau zoo nkauj kawg. Xim no nws kuj muaj nws thiab, xim no ces nws kuj yog xim uas muaj ntsis xiav liab tsev tsav na yom, ho xim no ces nws yog xim daj. Saib, 13 tus phooj ywg lawv tseem tab tom thaij duab nyob ntawm no na. Qhov chaw sim no nws yog qhov chaw me me tag zog xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws, tab sis nws tsis muaj chaw ncig ces yog tias nej leej twg xav ncig no, nkeb pam kuv tuaj peb ncig ua si nyob ua ke rau thaj chaw ntawm no na yom. Tej hnub uas ho so thiab tej hnub uas tias peb laj laj nyob es peb sawv daws mus ncig ua ke ntawm no. Yog tias leej twg ho muaj khub lawm no los tsis ua cas, leej twg muaj khub lawm no los tsis tau hais txog. Yog tias nej cov tsis tau muaj khub zoo ib yam kuv thiab nej cov tias tsis muaj txij nkawm nrog nej tuaj zoo ib yam kuv no ces nkeb pam kuv tau na yom. Yog leej twg xav nkeb pam thiab xav nrog kuv phooj ywg nej mus tom tias Facebook sau kuv lub nick fais los tau na, kuv nick fais hu tias Laus Xais no na yom. Ho yog tias nej nyob tom hais tias Zalo, nej xav nkeb pam nyob rau tom Zalo los kuv mam twb kuv lub xwm diam thaim tso rau no es nkeb pam kuv na, kom lwm zaus peb sawv daws tau nyob ua ke na yom. Kuv lub xwm diam thaim 0328493550 na yom. Lub no yog kuv xwm diam thaim uas teev kuv lub Zalo na yom. Yog leej twg xav nkeb pam thiab xav ua phooj ywg nrog ces cuab kuv tau na. Es sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg, kuv tsuas muab thaij los txog txij no xwb, vam tias nej ib tsoom phooj ywg yuav tsis xav li cas thiab. Ua tsaug ntau ntau rau txhua tus na.